Vo, hello, ka channel vei jouse nabonchan kahin lemkit uve. Tunin film nomtah khat, As the Gods Will kiti hi ana sei u hite. A film kipat pat hin Sun kitipa toh, Amaya kitipa toh, Ichika kitinu hi ahung kimu uve. A background voice a chun, leiset chung, leiset hinkho hi kachim mongmong tai tin Pathen koma chun complain ahung kibol e. A next scene a chun Sun hi classroom a aloiho toh aum pettah chun, Darumador kiti hin amaho chu force a game kichem dingin ahin sei e. A game min chu Daruma San ga Koronda kiti. Hiche Daruma hi alukiu seh ahin, alu asan in ahoi a hoimo ahi. Hiche Daruma chun mi anung ngan in la asa in asah chaichai tile ahung kile hei jin, hiche a achat chat chu athat jin ahi. Amitha ho chu alol atan jin, alu chu marble sanpipi ho akisuh ji. Hitichun student ahing cheng ho chu lungdong le tijat tah in aum uvin, a rule jong ahechom deh pouve. Hitia ol ol a ahung thi gam phat u chun pasal ni jong chu akicha behseh lhonin, jamdoh ding ati lhonin, kot lang chu akichu teh ding lhonin ahi. Ahinlah kot chu akikam kit in ahong thei lhon pon. Chuin Daruma chun ahin ve lhonin, amani jong chu alol atan in alu chu marble kisuh lhonin athi paipai lhon tai. A class uva game kichem jing pasal khat pa chun, hiche Daruma dol a kisun u veuvin tin asei e. Daruma nunga chun button khat aumin, hiche hin ameh uva ahile game kichai ding ahi tin akisun e. Pasal khat pa chun ahet het chun gameh vang vai ding tin agalhai jel tan ahile Daruma chu ahung kihei chet in apet pet chun athat jengin thisan apah lah jeng e. Chuin San kitipa chun Daruma nunga timer kipe chu amu kit in minute 1 val bep bou chu avat phat in aloiho chu aseipeh in ahile khat ho chu kinoh tah in ahung lhai jel uvin button chu meh ding ati leu Daruma chu ahung kihei kit in ahung lhai sese chu aban tha kit e. A classroom uva chun mi jouse chu athi gam tan San kitipa toh gamer pa bou chu avat tai. Aphat jong abei vah ding phat chun gamer pa chun San koma, kei kabun ding, katuntun nachut ding, nakichop ding, hiche button chu nagameh ding ahi tin asei e. Hitichun asei ma bang chun San chun khatpa tuntun chu alho in akichom in aleng in button chu agameh in hiche Daruma toh chun agalhuh tha e. Hitia game kajou tai tia kitai tah a aum lhon lai chun Daruma chun katuh khoa button meh meh bou chu ajouva kisim ding ahi tin gamer pa chu athat paipai tai. Chuin a scene chu ahung kikat in ni phabep masang chu ahung kivetsah e. San kitipa chu a in a chun boring tah in aumin video game kichep lou kah le phone aven, TV aven hitichun ahinkho chu aboring lheh jeng e. Nikhat hi aloipa gamer pa chun San koma chun, Ichika khu nang dingin jol tate tin asei e. San in jong kisonglal tah in, hoilah a bai amahon eiti mi chiga mi genthei mi lolgeng chonset jong nei jou lou ipi ding eiti diu ham tin adonbut e. Hitichun school chu agache lhon tan ahile apam langa chun Amaya kitipa chun mi tamtah ana von ahi. Class sunga chun teacher pan class alah pettah chun alu chu ahung pohkeh in Daruma dol kitipa chu ahung tou e. Chuin Daruma dol chu akichomdoh kit in table chunga chun atouvin student ho chu force a game akicheppi in apat langa incheu chu ana tan ahi. Hiche game a chun San sehseh bou chu asohcha in room sung jouse chu thisan apah jeng e. San chun kahinkho hi aboring val tai tia ana sei chu ageldoh in Pathen pa hin kaboring nalou dinga hiche hi ahin bol ahi ti chu ahin kihetdoh tai. Chuin Daruma dol chun nang hi jucha nahi, jucha mana hi mengcha hung thouthou ding ahi tin asei e. Hiche pettah chun Ichika kitinu jong chu ahungin San toh chun ahung kimuto lhon e. Hitichun thilsoh jouse chu akidongto lhonin tijat tah le lunggim tah in aum lhon e. Chuin amani jong police ho akou lhonin ahile network khatcha aum kit poi. Chule potdoh ding ati lhon jongle kot akikamchah khen kot ahong thei kit lhon pon ahi. Amani jong hitichun lunggim tah in school a chun avah lele lhonin mihol toh akop lhonin ahile ajo jona in basketball court khat a chun agalhai lut lhon e. Hichea chun student phabep khat ana um uvin jumai meng songkhol ana kiah soh kei kit uve. Hiche laiya um chengcheng chu Daruma dol a kona hung soh chengin ahiuve. Hiche basketball court na chun mengcha long opeh in najona dingin tin akisun e. Chuin alah uva khat pa chun nangni jong hiche kivon lhon in tin ahin sei in ahile hiche pettah chun atol chu ahung kihongin mengcha lentah khat ahung doh e. Chuin mengcha chun amaiphah chan chu ban neichan ahin val pan kit tai. Mi jouse chu akicha behseh in ajam cheh lala jeng tauve. Chuin San chun ball khat amun hichea chun timer aum e. Hiche ball chu mengcha ngonga ring kito sunga chu aselut tengleu game chu ajo dingu ahi. San chun hiche chu ahet phat chun aloiho chu aseipeh tan ahile alah uva basketball thempen pa chun hiche ball chu alan alhaijal in asep tan ahile alut kuncha chun mengcha chun aball chu ahin man kit in asep pa chu ahin lese in khatpa chu alengjel in banga chun abeh den tai. Sun chun hiche mengchalen chun jumai mengvon kivon sese bou chu athat je ti chu ahin hedoh kit in ahi. Chuin aloi ho chu aseipeh in aloi ho chu von asutsah soh kei e. Hitia von akisut soh kei phat na chun mengcha jong chun alona jeh hilouvin thipchan in aum tan ahi. Ahinla hitia kipah tah a aum laitah u chun mengcha chun gangchel in mi khat chu ahin val kit tan ahile amaho chu akijam tet kit tauve. Ichika jong chu hitia akiphal jing jing na lam uva chun akibal in tol a chun alhu in mengcha chun neh ding got pet tah chun Sun kitipa chu jumai mengvon chu ahin kivon in distract ahung bol e. Hiche jumai mengvon kivon ho bou chun mengcha thusei chu ajah thei ahi. Hiche chu Sun in jong ahedoh tan mengcha thusei chu angai in ahile katuntun eikhopi uvin tin asei sei jeng e. Chuin Sun jong gangchel in mengcha nung langa chun akaldoh in atuntun chu achuti khut jeng tan ahi. Aloi hon jong ahung kithopi in chomkhat chu akhut tauvin ahile mengcha chu nomtah in aimu tai. Chuin Sun chun ball chu ala in mengcha ngong a ring a chu selut ding atin ahile student dang ho chun akham uvin ahi. Ajeh chu hiche ball heng lutlut bou chu winner hiding chule ahing dinga bou angaito u ahi. Hitichun ahung kinel sang uvin ball heng lut ding chu ahung kichu uvin ahung kinah lo tauvin ahile mengcha chu ahin kisuhkhah kit tauve. Mengcha chu ahung khah khah chun student ho chu attack ahin bol pan kit tan ahi. Sun chun lungthim khat ahin ngaito in Ichika toh chun ball chu ala lhon in ball pa chu ball tah sunga aheng lut lhon in khat chu achun thu lhon e. Chuin mengcha chun ama nopna thei pen ball chu hoiche pen ham ti chu ahethei tapoi. Chuin Sun chun ball chu asep tan ahile ball sunga kikoi pen chu ahung kikeudoh in alut kon tah chun ring chu asep kha in pam langa chun alengdoh e. Hiche pet tah chun Amaya kitipa chu gangchel in ahung lhai in ball chu aman in ring a chun alese lut kit in ahi. Hitichun vangphatpi in aphat bei toh kitoh cheh chun asep lut uvin ahi. Chuin mengcha chun Sun toh Amaya toh Ichika chu winner nahiuve tin ahin sei e. Chuin Sun chun participant ahing cheng la ipi ti ding tam tin adong in ahile hiche pet tah chun Amaya chun chem akichoi in ahing ho chu aban sut lih soh kei e. Athah jou jou chun Amaya chun ahat hat soh cha ding ahi, hiche Pathen deilam ahi tin asei e. Chuin amaho kah jong chun ahung kinel sang kit uvin ahung kijon to kit tauvin ahi. Hiche pet tah chun mengchalen chun akam a kon in gas phalou tamtah ahin lhadoh in khat ho jong haithei talouvin hitichun athimil den tauve. All India Radio Imphal thusoh in aseina chun hiche school hi terrorist hon attack abol e tin asei uve. Chule box lentah city sunga chun aleng lele tin thusoh chun asei kit uve. Hiche box chu ipi mong mong ham ti kholdohna dinga chun police ho toh defense ho chu aleng lele uvin lutna ding ahol lele uve. Konkhat chun alien ho hi leiset lo dinga hung u ahitai tin asei kit uvin ahi. Alangkhat a mun khat a hin radio khat ase in tehsepu ahung in hitichun radio chu atham in ahile apha pai pai jeng e. Chomkhat jouvin Sun jong chu box lentah sunga chun ahung khangdoh e. Amaho room a chun aneo laiya aloi khat Takumi kitinu toh chun aum in, Tiara kitinu jong chu aum in, chule pasal khat akhoh akhoh lekha them a them Taoka kitipa jong chu aum e. Sun jong game kichem dinga ahung khahdoh kit chu alung ahang lheh jeng in jamdoh ding atin ahile kot ho chu akikhah chah kheh kit in e. Chuin Taoka kitipa chun najamdoh nom a nasochat nom ahile game nakichep ding tin asei e. Hitichun screen khat ahung um in screen a chun napotdohna diuva chabi nakihol diu ahi ahung kiti. Hiche pettah chun thinga kisem doll milim li ho chu ahung lenglut uvin game rules ho chu ahung seipeh uve. A rules u chu hiti hi ahi. Abonchakei uva chu aphat u alhin tengle mit akikan diu, chule hiche doll ho chun avel kol diu, la asah diu, la kichai chai le chun koi doll pen chu anunga um am ti chu aseidoh diu ahi. Asei dih lou ahile ama chu thi ding, asei dih ahile doll ho chu pohkeh ding, chabi um ding, hichea kona chu potdoh diu ahi. Hitichun apatna pen in Taoka kitipa chun abol in ahile asei dih pon athatdoh paipai tauve. Abanin Tiara kitinu chun abol kit in ahile asei dih kit pon ama chu athi paipai kit tai. Abanin Takumi phat chu ahitan ahinla Sun chun ken bol nange tin aman abol tan ahi. Hitichun khat ho chun avel kol uvin la chu asauvin asah chai chai u chun aman jong anunga chu koi um ham ti chu ahedoh chen e. Ajeh chu ama hin Tiara ana bol uva chu voice recording ana bol a chule hichea kona chu ama hin amatdoh ahi. Hitichun doll ho chu apohkeh uvin chabi aum tan ahi. Amani jong room a kon chun ahung doh lhon tan ahile pam langa chun pasal khat chu doll ho chun ahin del uve. Hichepa chun nei huhdoh lhonin ikhut u kituhtuh leu hen doll in imacha ilo thei lou diu ahi tin asamsam jeng un. Chuin amani jong khut chu akituhtuh pi in ahile doll ho chun ahin del phah phah chun imacha alo thei pon akile kit tai. Sun chun Takumi khi chu aven ahile achesa a thilsoh ho chu ahin geldoh e. Achesa chun Takumi hin suicide abol gon ahile akom lang building a chun Sun chun khon ho chu ala in alunghan lhou lhahna chun bang a chun asep keh, asep keh keh jenge. Chuin Sun chun Takumi jong chu abolsah in ahile aphatchompi lheh jenge. Hitia abol chu alungnatna ho, alunghanna ho chu abei jengin, hiche jeh chun hetjingna ding chun akhon se keh chu abilpa chu akhi in aki-on ahi. Chule hiche khi chu tuchan a hin aki-on nalai. Hiche pettah jong chu numei khat jong peng jah jah in ahung jam, ahung jam jam in dol ho chun ahin del e. Hiche chu koima dang ahipon Ichika chu ana hitai. Sun jong gangchel in alhai in akikho in Ichika khut chu atuh in ahile anan in ahuhdoh in dol jong chu akile pai pai tan ahi. Mun khat a hin bang hi ahung kiphut keh in hichea chun dol milim lentah khat alu seh seh ahung potdoh e. Sun toh aloi ho chu hilai mun chu agalhun leu mi ni jong ana um tha tai. Achabi hetlutna ding ko sagi aumin ahinla amaho kah a chun chabi thum bou um nalai e. Chuin amaiya chun chabi avat seh seh chu ahin polut in chule aloipa chu athat tai. Ajeh chu hilaiya chu mi sagi bou lut thei ding ahi. Hitichun chabi khat khat chu akilah uvin dol maiya ahetlutna dinga chun ahenglut cheh tauvin ahile hiche dol chun nangho jouse hi winner nahi tauve tin ama jong alhum mang jel kit in hichea chun ko saotah aum pai pai e. Chuin o khat chun command ahin bol uvin nakoma von kipe ho chu nakivon diu, khosunga chu nalut diu ahi ahung kiti. Alangkhat a hitia live a game akichim u chu pam langa TV lentah tah chun cast akibol in akivetsah in mipi ho chun ave uve. Alangkhat a khat ho jong chu bu bang lah ice lah chu agalhung tauve. Hiche ice lah chun vompi akangset alen alen khat aumin ama chu introduce hung kibol in game chungchang chu aseipeh in chule kei hin mihem jouse chule mi lungthim se kavet nompoi tin akisei. Hiche game a chu adang aumpon thutah bou asei diu ahi. Hitichun a first question a chun bulala ipi ham nadu pen tin ahung kisei. Khat ho jong chun bulala adu pen u chu asei tan ahile vompi chun he nangho lah hi jouse khat um bouve, kom khat in najou nasei uve tin asei. Chuin vompi kang chun minute 2 sunga hi nalah uva jouse chu koi ham nahung kipehdoh diu ahi tin phat chu apetai. Apat lang chun abonchauva chun kei vang kadu pen kakisei ahi, kajou kasei ahi ati soh kei uve. Ahinlah phat kichai kon chun kilungtoh tah in anche kadu pen e tipa chu akoh tauvin ahile vompi chun hichepa chu achon in achon gep lah jengin athi pai pai tai. Abanin Sun hi nalungset uvam nadei uvam tin ahung kidong kit tai. Sun hesese chun henge atiuvin ahelou ho chun i i ati soh kei uve. Henge tilah chun Takumi jong chu ajauve. Chuin vompi chun nalah uva jouse khat aum kit bouve, koi ham gangchel hung kikholdoh uvin tin phat chu ape kit tai. Khat hon jong kilungtoh tah in Takumi chu akoh uvin angoh kit tauve. Ajeh chu Takumi toh Sun hi sottah jouva bou hung kithah ho kit lhon ahi. Sun chun Takumi chu iti huhdoh ding agot vang chun vompi chun akhut ahin lhang kit in Takumi chu achon gep lah kit in athatdoh pai pai tai. Sun jong chu alunghang behseh in ajou jouse jouva kichem chu nang bou nahi vompi kang tin vompi kang chu akoh tai. Sun thusei chu adih jeh chun vompi kang jong chu ol ol in ahung jun lha, ahung jun lha lha in atahtah vompi chu a colour vom mong mong chu ahung potdoh in hitichun ajun lha in athi pai pai tan ahi. Hitichun ahing cheng cheng mi nga chu achaina last game a dingin temple khat na chun alhut kit tauve. Hitichun kot chu ahung kihong in dol milim neocha cha thinga kisem thum ahung doh uvin ahing cheng cheng ho chu aga pahcha uvin ahi. Chuin game chungchang thu chu aseipeh uve. A game min chu theibong hi pehdoh in nang joudoh tan ti hi ahi. Amaho lah a khat hi thilha a pang ding, khat ho hi milham hiding ahi. Hiche thilha a pangpa chun theibong chu akoina dinga akoi kah a chu mi jouse chu agakisel diu ahi. Chule thilhapa chun theibong chu akoi chai chai tengle akisel ho chu agahol ding, amai amu tengle amin asei ding, jail a chu akhum thu thu ding ahi. Hitia chu abol chai tengle theibong chu apeh mang tengle ama chu game joupa chu hiding ahi. Iham tia khat ho chun theibong chu apehdoh kha ahile ama chu thi ding ahi. Ajeh chu theibong chu hung pohkeh ding ahi. Hitichun koipen chu thilha a pang ding ham ti chu ahung kilheng tauvin mol chu ahin kido tauve. Amaya kitipa chun molkang Sun chu akidodoh in ama chu thilha a pang ding ahitai. Aman jong kinchel in theibong chu ala in akoina dinga chun agakoi in mi chu ahin hol pan tai. Kinchel in mi ni chu akimu in aman jong jail a chun akoi pai pai e. Ichika vang chu Sun ajamdohna dingin ama le ama akipedoh in akimusah tan ahi. Ichika jail a akoi jou jou chun Sun chu amu lou phat chun ama hol ngai ahi game jona dingin tin asei tan ahi. Hiche pettah chun anung langa chun Sun chu ahung doh in suit lhingset in ahin kivon in amai jong akitumchah keh e. Amai a jong gangchel in agache in Sun helmet chu agaladoh in amai amu mu chun hiche theibong peh ding chun agache e. Ahinlah Sun chun amai a chu chain a chun akhin in anung lang twi a chun akichom lha tai. Amai a jong chu twi lah chun akitang lut deh chan in ahinlah anan in akiting doh e. Chuin hahsa sasan Son chu akaidoh in ahinla akaidoh doh chun Son chu ana um tapon akivon aseh seh bou chu ana hi. Son jong chu banga konin anan ahung kaldoh in chule amaiya jong chu chain in anan ahung kilhomdoh e. Hitichun theibong peh ding chun akilhei tei lhonin Son chu ahat jep jeh chun theibong chu apeh mang jel tan ahi. Hung pohkeh dem tia iti kidal vang chun theibong chu apohkeh mong mong tapoi. Chule a game jong chu nisa lhum kah a chai teitei ngai ahi. Hitichun a game hung kichai leu nisa jong chu ahung lhum paipai tan ahi. Chuin dol neocha chu ahung doh kit uvin amaiya tailou adang sese chun gal najou tauve, game najou tauve tin ahi. Amaiya jong chu alunghang behseh in dol ho koma chun kei hi Pathen lhen kahi, athi thei kahipoi tin lunghang tah in asei in ahi. Chuin dol ho chu ahung nui uvin koima thi ponte chule theibong pohkeh ding kati jong chu kajou jou kasei bouve tin anui jah jah jeng uve. Hitichun winner ahiu kipapina jal chun firecrackers ho chu ahung kihal poh lah lah jenge. Chule hiche dol ho chun kipapina jal in barap khat khat aneh sah uve. Hitia barap aneh laitah u chun Son chun Ichika chu ajol in chule Ichika jong chu anom pai ngal e. Barap aneh chai chai u chun abarap mol a chun thil akisun in ahi. Chuin dol ho chun hichan gei hung gei jong leu chun achaina geiya nahina thei diuva hi vang nanei u angai ahin tipeh tauve. Chuin amaiya toh Son chun amol lhona "You live" kiti chu akimun tai. Chule khat teni toh Ichika barap kunga chun "You die" akitin ahi. Chuin dol ho chun "You die" kisun sese chu laser in ahin kap uvin aban tha soh kei tauve. Son chun Ichika thi chu ave in akam akaden jeng tai. Hitichun Son toh Amaya jong chu hiche box lenga kon chun ahung doh lhonin ahile anoi langa chun mi tamtah in ana ve uvin akipapi thei lheh jeng uve. Mi jouse chun akhut ajah uvin amani hi Pathen cha mong mong ahi atiuvin ahi. Amaya chu akipah lheh jenge ahinlah Son vang chu adilsuh in Pathen umpoi atin ahi. Dol ho khat chun Pathen ume ahin ti. Achainan radio se thama semphapa hiche tehse pu chu Pathen ahi dan ahung kilangdoh in, ahung kiseidoh in, ahung kihedoh in, hitichun a film jong hung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin. Bye bye.